Bang, Rubik yang lu pakai paling bagus apa? Kalau saya sih yang paling bagus itu Tornado, guys. Itu sudah nggak ada obeng. Yuk, terakhir. Habis ini udah ya. Udah capek soalnya. Bernapas dulu. 1, 2, 3. Spill 4x4 yang ready, Kak. Yang ready ini, guys. Kebetulan saya sudah ganti stikernya nih ya. Ada di nomor ke 23, guys. Barangnya seperti ini ya. Barangnya seperti ini, guys. Yuk, kita coba lagi. Oke, siap. Si paling siap. Satu. Ini, Kak. Bang, kalau dari Makassar ke Bekasi bisa nggak? Bisa dong, kita menerima pembayaran. Kita pengirimannya seluruh Indonesia. Dari Sabang sampai Merauke kita sudah. Paling jauh itu saya pernah kirimnya ke Sabang, guys. Ada teman kita yang tinggal di Sabang, di Aceh bagian barat banget. Sampainya itu 7 hari, guys. Tapi tergantung lokasi kalian juga ya. Tergantung lokasi kalian dan tergantung kurir juga sih, berpengaruh ya. Tapi kita selalu berdoa semoga barang kakak cepat sampai. 1 detik. 7 detik lagi, guys. Bang, tutorial main Rubik pemula. Udah, Kak, kita udah pernah bikinkan. Langsung aja buka playlist kita. R2B2 EF R2F2. Bang, gue main Rubik cuma 30 detikan padahal dah hafal semua rumus. Mungkin finger trickmu perlu dikencingin lagi. Finger trickmu perlu dikencingin atau look ahead. Look ahead itu ngaruh ya. Yuk, terakhir. 1, 2, 3. 7 detik lagi, guys. Average berapa? Average 7,65. Mantap dah. 7 detik 65. Average itu 5 kali main, guys. 9, 7, 7, 7, 7. Mantap dah. Dapat TB, guys.